It's a good morning to you. Welcome to Asake Online. My name is Zenzele Ndebele, and this is the Breakfast Club with a special breakfast. And today in our program, we'll be looking at the history of the liberation struggle, focusing on the ZIPRA veterans. I know we always talk about many things and what they did, what they didn't do, and most of the times, WhatsApp group where the history of the liberation struggle is talked about, there are always animated debates on who did what and who did not do this. So today in our program we'll be talking to Ubaba uVivian Siziba. Ibizo lakhe lempini kwakungaMangezi Siziba. We want to document the history, sizwe ukuthi bona empini kwakuhamba njani, kuyini abakwenzayo, what made him go to the liberation struggle and what did he learn, any regrets, ngoba phela 40 years or so after independence they can look, reflect and say, but laphana I would have done this, laphana we could have done this. But for now, kithi sekuyimbali, we want to know what happened and what are their experiences and probably what are the lessons for the younger generation. Manje sengi-alert manje sithi asizalungisa sibone ukuthi siyachapha njani. Uyazi ngakahlali iviki leviki ngabona nazi kwakule i-Land Rover yakuye i-special branch yeyellow, leyo ibona isiza so nasingene izililo zodwa ukwazi ukuthi kuyahamba amadoda. Baye sithi wazi kwafika imota lapha ijeep, mina ngikuthathele lula mina, bathe babudlule bekukhangela engathi ukuthi abadlule bembona njani, babekwenza vele. Bathe befika khona besithi ukhona, asambe ndoda, ngena phakathi lapha. Fika laphana ngivalelwe esitokisini. Anti mina sengikwazi ngihlangana ukuthi lapha ekuseni kwavuka kuthiwa clean ama Land Rover la, ngihlangana ukuthi akula lutho la, kusho ukuthi leya indlela leyana ngaphi ewawo. Bese ngama-12 abevale detention kodwa kwakunguHardon, uHardon ongoye in charge lapha ne-special branch iJohn ikhiwa. Ababesenzithela labana abantu uthotshwe kwenza laphana eGwanda laphana kwakulo Hardon, kulo abantu abamnyama, kulo Zimbudzana, uDeni Moyo uyaphila, abondawana, uDr uMoyo, ayi uDube wayesesebenza e-ZBC ngake ngimbone, omunye ukuthi uMthabayi uyaphila mbona, so special zathi anti zathi zithathile za elevator zakusiya yibo. Abembaleli detention order ngithatha ngemota siya koBulawayo la, fika ngale mvalelo uMzilikazi sesimelele isitimela ntambama. Ngihamba nomunye constable kwakuthiwa nguMawatsa kumbe kwakuthiwa ngumani, wayevele wesiningiseni, ngihambise wawo kade i-class 2. Angikho ukuthi i-class 2 yayigada umuntu omnyama but yayigada ngibotshiwe. Hamba kwakulwa kungamakhiwa lapho kungamasotsha, yabona kusiya eGwelu kumbe kusiya ngaphi. Kunatha. Kube kusithi kunatha laphana ukuthi umnike utshwala kathi vele ubotshelele umkhiphe isiphi lesi. Wambuza kwathi ubotshelweni, ngathi ngibotshelwe ezelweni uthi. Wathi ngathi they alleged that I was going for terrorist training. What Vivian? You wanted to be a terrorist? Do you have sisters? Ngathi yes. What do you know what they do those guys? Hey, all of them 10. Thereafter, bye bye sister. Kwanika ukuthi tshwala iphayiti. Fika khona sehla lapha bese ngena elale eGweri. Hayi sengathi ngepapa ngathi angatshwala ngotshwala iphayiti liyana. Ekuseni bese nika isitshwala esithi uMatemba ngoba kuthethe edangeni. Time. That was November 1975. Ngavalelwe Wawa. And I don't forget even my prison number. Wawa. So mina I'm double. Detainee, ngiyaqualify ama years akhona. Ngahlala from there up to 1978, April 13. So impilo eWawa yayinjani? Hayi impilo eWawa sasizidlalele. Sasidla vele wakuphonga ukuthi thina ungaselacala phela. Detained in terms of emergency regulations lezana, i-state of emergency. Babehle bekutshele ukuthi you can be released upon the repeal of the state of emergency or when your detention order is revoked. Sebasesile ukuthi wena ukhanya ungabe ungamuntu ozafika uhlale uchume yini. That was the condition. And then ngahlala laphana mina ngathi ngisekamini, ngivalelwe ekami lapha. Sahlala ngama, it was my first time to come across ama-guerrillas, apart from ukuthi lwana ngangingakwazi ukuthi vele li-guerrilla uMaphosa lwana, ulate uMaphosa. Fica nama-guerrillas were captured ku-Bergcliff. Anti ngitshele ngabo uNasinga labo. Laba ngababe banjwe ngo-75. And then laba babe capture kubo Sipolilo, uMoffat Hadebe labana, uJoseph lwana okwasebenza ku-City Council laphana, ababesithi ngu-Anda. U-Anda lwana ngathi ngikhwampana ku-remand, wansimakulela ibhuku le-History of the British Empire and Commonwealth. Ngalibala lana ibhuku. Ngathi i-History of the British Empire, thina ku-F2 sasingala history. So i-History of the British Empire was covering in i-colonization process and up to i-decolonization process. So it became of great interest to me. That was politics. Ngoba yayikhuluma ngo-create i-legislative council, the executive council, konke lokhwana ukuthi kwakusenza njani, yayi-elective kumbe yayi-nominated. Ngalibala ngaliqeda. So ngithe ngifike wawo, ngiza lapho ukuthi sasisenzani. Ngithe ngifike wawo, asafica sasivele sesi i-Christian Care yayisibhadalela. I-college yayidila lama-detainees, mostly it was Central African Correspondence College. So ngithe sengi-enrolla lapha ngahla ngathatha yona i-History of the British Empire and Commonwealth. That was one of the engayithanda kakhulu. Ngase ngithatha le British Constitution, yagcina isithiwa i-Government and Political Studies, i-British Constitution. So you learn about the institutions of the state, ombudsman, ama-committees, e-parliament, all those things. So you realize ukuthi khona amakhiwa, ngoba thina abantu bemnyama kwakungekho. Of course yona yayingaphi, yayiku-London, i-London yayingasiyo ama-formal students. Ama-formal students ayibhala nge-Cambridge, but they were not provided with that. Yabona? So abaningi babestada laphansi, lafica bestada uMkandla, ubani uMkandla nto abavele sebengabantu abahlale khona bezinkwa. So nxa ufika laphana akula nto enye ongayenza ngaphandle kokuthi stada. So mina engangimncane ngala problem le family wathi ngaphandle kokuthi khona ngikhumbule ukuthi ubuhlungu nje bokudetain ukuthi I should be playing with the other guys, I should be with the other guys empini. Akulenye into eyayingihlupha. But into eyayingihle laphana, bona abantu ababebotshiwe labana, they were not resting. Thina abancane manje they were inducting us to politics. Especially ama-guerrilla lawa sesihlangana labo, ama-guerrilla anto ayesekami legwelo base bereleaswa besifakwa ngaphi eWawa. Manje eWawa lapha yikho silapha sesiyazi. Manje sasifuna ukuba ngama-guerrilla. Omunye umuntu esasilawo ama-youngest detainees, I was one of the youngest detainees, uFrancis Chirimuta is a lawyer now e-Harare. He was one of the youngest detainees. Francis Chirimuta, mina, uMilton Ramashera Ndlovu, uChristopher Senda, noRobert Ndlovu. Laba they were slightly older than us, thina sibathathu. So laphana nga-enroll i-GCO level, first sitting, ngabhala i-English language, i-British Constitution, i-History of the British Empire and Commonwealth. Ngabhala i-English, i-History of the British Empire, i-Religious Studies. I-Religious Studies, ngabhala 3 at first attempt. I-Religious Studies ngaphuma ngo-B, liyana ngaphuma ngo-A, i-Commonwealth. I-English ngayifeyila unfortunately eLondon, i-first sitting. Ithe sekubuya okwesibili ngase ngibhala i-English ye-geography. Yabona i-geography yayithandelwani lapha, i-topography, ufuna ukuba li-terrorist. Lapho British Empire labo sengene i-politics lapha, lapha sikhuluma nge-governance, i-British Constitution. So we're like that. That's why you find ukuthi even abantu labana abaholda i-council bonke labana babevele sebehle ba-prepare, though it was involuntary, babehle bafaka, but khonkhwana ukuthi i-system it allowed them to learn, it helped a lot. So mina ngabhala la ama-subjects, and one of the mentors wayengifundisa kakhulu, wayeyazi le history, wangu-George Marange. Ah, it was very good, ngoba mina kungasi Marange, to be honest, yabona, otherwise angizayiphuma ngo-A ngomfela. Wangithatha 2 weeks kuphela. Ah, vele kwahle kwaba ngumtshini. Ah, le British Constitution asasisihlabela ngayo, ngoba okuyini into eqondana lo lakhona kwesikubotshelweyo. So uyaphuma ngo-75 laphana, uqonda awukade? Hayi, anti ngibotshwe ngo-75. Laphana ngahlala from 1975 ewawa up to 1978, 13 April, after the March 3 agreement yaboMzolewa labo Sithole eZimbabwe, Rhodesia. Anti bathi besetha interim to make it look something very genuine, but release ama-detainees, but abareleasanga bonke. I think they looked at us thina, basikhipha, but sasesivele sesinjani, sesi-hardened already. Ama-guerrilla sasilayo babevele besi-influencile, besifundisa lezinye izinto, i-theory eningi ye-politics, socialism, yabona. So okwezinto lokhwana vele kwahle kwasishaphena kakhulu. Lanxa siphuma, yikho igenge yethu kayizange ihlale. Francis Chirimuta kahlalanga, uChristopher Senda kahlalanga, abantu abasalayo kwasala uRobert Ndlovu, hayi, nguye wasalayo. Ah, thina the rest sahamba. So you still wanted to go to war? Yes. So uphuma lapha suqonda straight eZambia? Hayi, ngathi ngiphuma lapho, anti ngitshele ngobaba lwami uDawud Mabuza uzilate, wayesibe yena wathi ebotshwa wayesebenza ku-Sound Credit Stores. So upon my release lami, and then wathi akubuye lapha la ukubamba baba, ngangena ku-Sound Credit Stores, ngangena as a credit clerk. Ah, during that time ungena umsebenzi wona lo white collar job, sasincedisa ukuvula abantu, bevula ama-accounts, sisenza lokukhangela ukuthi ama-accounts abantu bayabhadala kahle and the like. Hayi boys, hayi. Umsebenzi omahalisayo. Phela kaze phela mina ngikhulu kwedlula okhazini bami ababesebenza ngapha eMonarch. Ngavele kube ngathi kuthiwa kuba busy kakhulu laphana. Iyacha mina ngikhola I think it was around 15 or so. Ingavele ngathi kuba busy kakhulu, sokusiba singaphangisa ukufika, so noma kumbe singayenza amanye ama-task ukuthi siye recover anti into eyi-credit store. Nxa lawana engabhadalanga labana, sesilanda siyareposisa, kuyabe kule allowance kuhambana. So siyakholisa nxa senza singama-Friday, so siyabe sesiya. Kodwa hhayi, ukukholisa lokhwana ngizange kungiyenge. Yayinto futhi iyaphusha ukuthi ihambe masinyane. Right. There comes in 1970, that particular year 78. Angithi ngiphume ngo-13 April 1978 after that agreement yaboMzorewa. Kwakuthiwa ikade kwakuthiwa yini? I-EXCO, kwakuthiwa i-Executive Council, inasingabe i-arrangement yabo leyo. So sokuchaya iplane eZambezi Valley, i-Viscount leyana. Ah, ngahamba, ngathi yathi iqalisa ukuchaywa, uNkomo wahle wakhuluma kunasa kuMthwakazi FM, kwakule newsreel. I-newsreel leyana, uNkomo waphuma e-interview ukuthi iplane le ichaye ngubani, athi ichaye ngama-guerrillas. What did they use? Nkomo what is stone, what emoka nje. So bathe be-admita ukuthi it has been hit by heat-seeking missile. Ah, ngezwe Cronje ethi khona, "Africa has never seen an angry face of a white man. They are going to see it in Rhodesia." Ahlangaba ukuthi lapha soku-wrong la. Bekho laba abaproclaim bathi they partial, uSmith wa-declare i-martial law. Bahle bonke labana abantu ababedetained bonke basala, mina siqala ngasala mbijana. Ngathi la ngingaphonga ukuphuma phakathi kwesikhathi, ngiyakwazi ukuthi abantu laba banjani, babelokhu bekhangela, betshayisa violence bekhangela. Anti angisebenza khona iSouth Credit Stores yakuthi yayingaphi, uyabona lapha kuthiwa i-West End Post Office, i-sales house ngapha ephansi kwe-Trade Board kuhambana, ukuthi sokungathi sokule bhusha khona kwakuyi-Sound Credit Stores kuhambana. Ah, babona abanye bayabedlula khonapho. Ah, ngathi lapha ngavele ngisuke, kungcono ngisuke ngolwesihlanu lapha. Ngithi ilesson leyana yokubotshwa leyana, angisafuni ukubotshwa futhi, otherwise angizabotshwa bahle bambulale. Ngahle ngathi, ah, kungcono lapha sisuke ngani, nga-Friday, sabe sigada ibhasi. Asifikanga futhi ukuthi sifike ebhoda, sayehla endleleni, sasesihamba ngenyawo. So ngithe ngifike eBotswana mina kwakungu-78 September. Ngithe ngifika, it was mid-September, I think it was on the 16th nxa ngingaphambanisa. Ngithe ngifika laphana ngahlala kwatshaya i-FC. Until amakhiwa laphana athe khona i-Africa has never seen any angry face of white men, they are going to see it in Rhodesia. Ahle athi yes, labantu lawa into sibile kade bekutsho lokho. Ngingathi khonapha itshaywe iVikanti sebevumile khonapha. Ama-shops wonke kungamakhiwa kwahamba kusebenzisa i-spray gun. But ZAPU thugs, ZAPU shall never rule this country, ZAPU shall never win. Behamba bebhala ama-shops nge-spray gun liyane kupenda imota. Sathwala nzima siklina kokhona amashophu khonkhona okwamakhiwa kwenzenjalo. But their prophecy came true, ZAPU never ruled. It became true. Haya, vele liyana vela uyazi uthe ku-unfolda wonke ama-situations lawo. Hayi mina ngiyabona ukuthi hayi vele this thing ngiyayibona lapho eyasukela khona. So ngafika laphana ngithe ayi kwangasimuntu eBotswana. Ya ayisigcwele iphikwe. Safikela ngathi uhamba kwami laphana ngahamba lo ndoda owayehlalele endawo zangale ekubo Kafuse ngale esithakaliyawo. Babevele laphana kwangaze kube lempi, babevele bechapha bayizinathela khona ngale. AbaTswana babebuya bayelatshwe eManama. Today iTswana leke libuye eManama akusela lutho. Kodwa abaTswana babebuya ngaphi eManama lokuthenga bethenga ngaphi ezitolo. So ngase ngihamba lo ndoda lwana esasididene sonke ababevela khona le phansi endaweni lezana. So wabuya wahlala koBulawayo, anti kwakuyimpi. So we are afraid ukuthi at times ungahlala ekhaya they might come ama-Selous Scouts bakubulele bephoza njengama-guerrilla. So we opted to stay ekhaya. Nxa sasihamba e-town, nxa sasihamba in a limited way ukuthi awuhlali kakhulu. So ngase ngihamba lalwana undoda kwakuthiwa nguNtshimane uJethro Kwathe. Wasuka wabaleka ngezwa kwampana ezikhathi sezidididi zegugula umuntu wachapha. Since then I haven't seen him. Sasonke sibile ephikwe. So yena wathi uthatha ilizwe wabuya, but kuthe ngegukhula umuntu. Omunye sasidla kwakungu-Rantas, wayengu-headman. Laye kuthe kusenza izinto zona zegukhula umuntu laye wachapha, wayeBotswana. Vele anti babevele bangabantu. In fact, abantu bangala abanye balezihlobo ngale. Because umama omncane wayethethwe ngubaba omncane, umfowabo uyinduna ngale. Kodwa angizange ngibabone, angizange ngifike ngibabone. So sachaphela endaweni yokuthi safikile esitempeni basithatha basihambisa eGobajango. eGobajango sese kwakulani. Konke laphana eBonongo sahlala laphana sasisuka sahamba sathathwa ngamaroli sayalala eBonongo. eBonongo sasuka saya sathathwa ekuseni saya ngapha ePhikwe. Sabucanga simoto. So kwase kuthiwa siyanthi uyafika ukhuluma ihistory yakho. Hayi mina bengiditheniwe. So kwase kuthiwa hayi laba kade beditheniwe. Ngosihle sibadlulise. This is how mina okwangenza ukuthi ngihambe masinyane. Ngabe sifike eNampundu anti kwakusanda ukubhonjwa. So kwakungala abantu abaningi. Abantu basebe-relocate sebeseSolwezi. Safike sahlala mbijana. Then kwase kusithi abanye ababesele ngale e-FC sahlangana labo sasesiya eSolwezi. eSolwezi kwazokuthi sahlala anti into esafika ngoNovember eNampundu. eSolwezi mina ngathi esosafika mhla ka-1 December. Hayi indawo yakhona. Ya, uyazi sasifakwe egangeni iSolwezi. Bathi ngithe ngixoxa nomunye undoda wangitshela wathi sokule mining activity enzima entshele sithi babe batshenisa ukuthi amakhempi ethu ayesendaweni engaka khona ngale ndawo zeSolwezi. Entshela indodana esithi khona kathesi kule one of uShoprite okuthiwa yi-cash cow kaShoprite. Otherwise the whole of Southern Africa kule nkalakatha eShoprite engavalwayo 24 hours ukuthi kule mining activity serious. So lapha nathe sifika khona ngale kwakulamabhesi angu-3. Kwakule main base eyayi-carry administration yabo. And then ngaba ku-base 2. Ku-base 2 ngase ngitransfer ngaya ku-base 3. Ku-base 3 sase lapha sesigrade. Sesikhethwa ukuthi abayi-training bapha abayi-training. Sabe sithathwa lapha saba ngamabhasi kumbe saba almost 150 to 200 I think, abasithathwa ngamabhasi sayebhesa ngapeluwansha. Lapho hayi sasithola ukudla every week, babesilethela sesilungiselela ngapho kuye-training yabe kuyi-TAC, Angolan Airways, anti kuthiwa yi-TAC, yasithwala Angola. Thina sifika laphana safika ebusuku, siyehla sitshone sikhonapha e-International Airport. Kwakunjani? Haya, amathoyilethi angale ayengaflashwa, ayaflashwa, but into eyayisenzakala ithoyilethi yangikhona, anti thina lapha siyasebenzisa ukuziklina ukuphosele kwambo flash, khona kwakunganjalo, imele amathishu lana afakwe eceleni, uyaziklina uyafaka eceleni, kuyabe kule bhakede lakhona. Sasekade sesithwele nzima, sabe senze njani? Lo muntu othiwa nguLeonard Ncube sasithi ngumbilayelo, thina saba si-brave out, siklina lapha, siklima asaklina ithoyilethi abaklini sasiqalisa ukuyisebenzisa. Kuthe ngo-12 o'clock saba sisiyathatha sibizwa singena epleni, thina sithi siyakhatshana siyaphuma e-Angola. Ilizwe lana likhulu lela, saba siyakwehla. Nxa isihla sibone iSaurimo, sayehlela eSaurimo. ISaurimo yayiduze langaphi lebhesi yeBhoma. IBhoma yiyo ku-trainwa khona, yayi-training camp yethu. It was holding I think almost 2 battalions, yabona almost 2000 iBhoma liyana. So laphana sifike thina, kube sesithi sifikile khona lapho, iplane yana ibithatha sebetrainile Zambia. Laba abayehliswe thina, igroup yethu thina sasi 150 or so, babe besikhangela, inyawo zami zazivuvukile kodwa zingabuhlungu, labanye nje, so sase almost the same disease, zingabuhlungu kodwa zivuvukile. Ama-Cuban asithi niyaqala lisale le, babe abanye begada ntambama ama-cras uma befike ebusuku, ekuseni zaba zibavakatshela, kade ukhuluma ngayo iFebruary, zaba zibavakatshela ekuseni. Abanye bafa sasilapho, abanye balimala. So lina zasile bombing ngoba lalisele inyawo zibuhlungu. That is the way esasila ngayo. So basala belelapha inyawo la. Basala beselapha inyawo, besinika amaphilisi sizidlalela. Andiyabona ukuthi mina mayijeni, andiyabona labana akade ngisithi amadoda lana njiya labana bafika bangena kumgagawo, igroup ezangena kumgagawo, umaphekapheka yena lwana, andiyamazi. Sasimele sihambe sonke. Bafika bangena kumvela koThemba, umnako wendoda kaMaliko. Bafika bangena indawo zakhona zomgagawo, lamanye ujaha othiwa nguTshephisa sonke esikolo, lwana kuthiwa wadutshulwa setraining efront. So this is kuthe sekubhonjiwe lapho, akusayenelisanga ukuthi kubuye abanye, sasesitrainer as a company. Thina sekubhonjiwe khonapho vele, angithi bakuxoxela ukuthi kwakusiba isigodi impopho. Thina singama-recruits sahle sathola ama-live AK, sifundisa ukuthi kudutshulwa so, kudutshulwa so. Sahle sathola ama-live AK, satshaya training from June up to somewhere kuma-November ngale. Sekungu-79. 79. So sithe sesiqedile laphana i-training liyana, yanti kwaba le bombardment, abanye balimala, abanye bathini. So sasesiselectwa thina kuleyani company kade sikuyo, sisihanjiswa ngapha kwicompany ye-communication, yayikhomandwa nguHowe, angazi ukuthi i-first name yakhe ngubani, but is alive. Sasithi khona nguLoshini, nguyesi owayikhomanda. Sase si-integrate khonapha, sibooster i-manpower yalapho enasini. Kusenzeka nje ku-initiate izinto lezi zabona singeni, thina sasingaphi, sasikhona ngale eBhoma. Then kwazi ukuthi kwase kuthiwa ngcono sibuye ngapha eZambia. Hey, uhambo lolwana. Akwangase, it was no longer a plane but i-road, ama-road akhona during that time, right? Kwaba labo izimoto okuthiwa ngama-if i-cras zazingezokuthwala i-logistic. I think sahlala nearly a month egangeni, zibanjelwe izimota. Imigwaqo lwana were not meant for iyayihlupha kakhulu, yiyona le i-cras eyayithwele i-logistics, ikibhajwe, uyazi, there's a very little progress a day. Kwaze kwayaphuma ukuthi kungena umgwaqo osuyi-all weather. Hayi, sahlangabeza, sasithatha ama-recruits thina, sasesiselectiwe ukuthi sizasala si-administer ngapha, kutrainwa amanye ama-recruits, behlanganela labanye, abanye babelimele ebhongo.